Кун пекки халиччен пулман. Иккӗмӗш вырӑна тухнӑшӑн кубок илнӗ чӑваш спортсменӗсем тӑван ҫӗре таврӑнсан кӑна тӳресем йӑнӑшнине, хӑйсен ушкӑнӗ пиллӗкмӗш ҫеҫ пулнине пӗлнӗ. Ҫӗршывӑн 67 тӑрӑхӗнчи ҫӗр ӗҫченӗсене пӗрлештернӗ ӑмӑрту вӗҫленнӗ. Курск хулинче иртнӗ тупӑшуран чӑвашсем медаль тулли пухмачпа таврӑннӑ пулин те кӑмӑлӗсем тулсах ҫитмен. Мӗншӗнне Мальвина Петрова уҫӑмлатрӗ. 39 спортсмен тӳпипе 13 медаль пухса килнӗ ушкӑнра пӗрремӗшне кӳрекенни мас-рестлингра ҫӗнтернӗ Эльвира Григорьева. Ылтӑнсен ярӑмне тӑсаканӗ каллех пике. Тракторпа типтерлӗн те хӑвӑрт ҫӳреме пултаракан Алина Никитина пӗлтӗрхи ҫитӗнӗве ҫирӗплетсе таврӑннӑ. Полиатлонра хутшӑннӑ Филипп Почемкин вара перессипе мала тухнӑ. Кӳкеҫри Цветковсен ҫемйине чупассинче ҫитекенни пулман. Пӗтӗмпе ӗне сӑвакансен, утӑ ҫулакансен, тракторпа ҫӳрекенсен тупӑшӑвӗнче тата хӑнӑхнӑ спорт тӗсӗсенче 2000 ытла хастар ӑмӑртнӑ. 4 ылтӑн, 3 кӗмӗл, 6 пӑхӑр медаль тивлечӗпе тивӗҫнӗ пиллӗкмӗш кӑтарту. Пӗлтӗрхи виҫҫӗмӗш вырӑн мар пулсан та питӗ хаклӑ.